eu já comi uma vez. Bom dia, amigas! Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vocês vão passar uma sexta-feira santa com a gente. Com a gente quem? Comigo, com a Levi e com a minha família, né, gente? Enfim, a gente já acordou, tá, amigas? Agora eu vou trocar o Levi porque ele fez xixi, né? E hoje ele acordou cedinho, né, gente? Milagre, né? Porque ultimamente ele tá acordando só tarde. Mas enfim, vou trocar a fralda dele porque tá cheio de xixi, entendeu? E ele tá conseguindo agora, graças a Deus, a fazer cocô. Aí eu vou trocar ele, né? Aí daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar pra vocês, porque a gente vai fazer camarão e tal. E eu vou mostrar tudo pra vocês. E é a primeira vez que a gente aqui em casa vai comer camarão, tá? A gente nunca comeu camarão. Não, eu já comi uma vez, sim. Saúde, amor, amém. Eu pelo menos comi só uma vez, eu acho que o Léo também já comeu só uma vez. Enfim, amigas, acompanhem nossa sexta-feira aí. Agora aqui, amigas, eu tô pra arrumar meu macacão, né? Porque eu já até falei pra vocês no Instagram que meu macacão, ele não tava servindo, né? Ele não estava servindo. Só que o que acontece? Ele não estava servindo porque eu vesti ele quando eu ainda tava um pouco inchada, sabe? Do Levi e tal. Aí eu desinchei. Tô guardando as coisinhas. Eu desinchei, sabe? E aí, o que aconteceu? Nessa que eu desinchei, o macacão serviu de novo. Só que o zíper dele, quando eu vesti ele meio que deu uma estourada, sabe? Aí eu tenho que arrumar ele, entendeu? Eu só vou vestir a roupa no Levi aqui. Eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou o macacão, se eu arrumei, se eu não arrumei, entendeu? Porque o zíper dele tá muito ruim. E eu também tenho que arrumar o vestido indiano, né? Porque esse mês eu vou sair bastante. Aí eu quero arrumar o vestido indiano, o macacão, que são os que tá dando um pouquinho de trabalho. O macacão é porque o zíper estourou. E o vestido indiano é porque ficou muito grande, tem que dar uns pontinhos atrás, entendeu? Aí eu e minha mãe vai ativar um modo costureira. Mas é isso, amigos, vocês vão acompanhando aí o que eu vou fazendo e tal. Bom, amigos, eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora, tá? Porque o dia tá bem bonito, sabe? Eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora. Eita, Dodô! Dodô arrotou, gente. Como é que tá o sol fora, gente? Vou estar tudo dormindo, gente. Só eu e o Dodô acordado, né? Mas olha como é que o dia tá, gente. Belíssimo dia. E eu e o Dodô acordado, gente. Tá com sono ainda, gente, mas ele acordou. Bora pra dentro, Pera. Vem. Só eu, a Pera e o Dodô acordado, gente. O tempo tá meio feio, gente, mas é porque tá querendo chover, né? Vou mostrar desse lado de cá aqui pra vocês. Como é que tá, ó, o tempo. O tempo tá feio, gente. Mas é porque quer chover. Vem, Pera. Aí, gente, vou botar o Dodô pra dormir porque tá muito cedo. E porque tá todo mundo dormindo, né? Isso aí eu dou acordada, né, gente? Sempre. Meu pão tá pronto. Nem gosto, né? Look at her. Catch me out on Ocean Drive with her. Catch me in the whip, ride with her. Hey, sipping something, bumping big, hypnotized with her. Pray you get that job in Tampa. I was away, take a car, take a plane, baby, whichever is faster. Oh, whichever one is in the hassle. Oh, damn, yeah, man. Oh, never knew, no, I never knew that you be a freak and a friend too. Yeah, you into everything I'm in. I got something that I could lend you. Oh, a piece of mind, baby, come and get a piece of mind. Say you gotta work from 3 to 9. Oh, time, wait. Your bed, you can sleep in mine. Yeah, let's make it happen, girl. I need some time. Speaking of time, who stopped it? Yeah. Can't focus on me.
Can you focus on me? Can you focus on me? Lazy and broke, yes I can't complain, but I feel alone even when I'm alone. Run for my money. There was nobody, no one that run me. So give me a run for my money. Sipping bubbly, feeling lovely, living lovely. She's lovely. I wanna be with you. Ay, I wanna be with. I wanna be with you. Ay, I wanna be with. I wanna be with you. Me just love me. If I didn't ride blade on her, would you still? If I'm in my mind and work, would you still? Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing. I got something. Hold up. We gon' function, no assumption. Feeling like Tyson with it. Got out Tyson with it. Only for the night, I'm kidding. Only for life, yeah, only for life, yeah, only for life. Let's get it. Hit that shoulder, me. I know it coming over me. Backstroke overseas. I know what you need. Already on 10, all money come in. Wrong at all, baby. I say that we falling off, baby. Maybe we just ain't been on the same page. In my mind, I'm done fighting it. In your heart, you can't try. I'm not the one, but we can still pretend this can't be my man. You say you feel different when you with me, tell me anything. Compliment my energy, it's different laying next to me. All I ask is don't make me pull up and get the dope, baby. No, I can't get no fucks. No, with all the rugged stuff, yeah. Young and fine and dark and handsome. The boy from South Detroit came bossing and I can't keep my panties from dropping. He's so tired. Are you on your way? Are you coming soon to me? No parking in LA, so I'ma send an Uber to your place. Is my secret safe? Safe with your Amigas, tudo que eu vou usar pra fazer a massa do pudim está aqui. O leite em pó, o leite e os 3 ovos, tá? E o liquidificador tá aqui só pra fazer bobeira mesmo, porque eu tenho que colocar tudo nele, entendeu? Eu não vou colocar em nenhum recipiente, vou colocar direto nele. Mas esses são os ingredientes que eu vou usar. Bora fazer comigo. Agora, amigas, eu vou colocar 600 ml de leite, tá? Aí eu vou usar esse aqui, ó, pra colocar 2 vezes. Enfim, amigas. We can live with days. This is my favorite mistake. Oh, look in my eyes. Can you find the lies? Do you realize my eyes? Do you mind the lies? Look in my eyes. We both know it's wrong, but you're still. Amigos, eu vou quebrar os ovos.
Agora, amigas, eu vou colocar 4 colheres de leite em pó. Question is why I do the things I do. I may never find but alone. Wanna give up on you. Wanna do is gas me. How we end up in the backseat, just trying to get to the bag. We on the same page, you the same way. Only keep the fam around me, so let me know what is. And I'm getting no sleep while we doing our thing, moving too fast. Candy paint with the windows all black, seats creme brulee. What they gon' say? With the top down, screaming money, anything. We up till 6 in the morning. And it's boy, I got 5, you know it's so live. Tell me when to go, baby, when we gon' slide, baby, when we gon' slide. Yeah. Up all night, baby, when we gon' slide. To take a step out, get some air now, let your edge out. To some iceberg, you'll be heavy in my mind. Can you get the heck out? I need rest now, got me bummed out. You baby, baby, baby. I've been on my empty mind, shit. I should've kept from losing the best of me. I worry that I wasted the best of me. Oh, yeah, baby, you don't care. Sometimes I be a nuisance, it's just urgent. Tryna make some little change, got me a war in my mind. Gotta let go away, think he was holding me. Choose the right, but it will pick up in front of me. All the while, I'll wave my arm, will feel it and smile. Leave me, pimping out on me, already. Got what you needed, I got quickly. Learned yourself through me, already. Got what you needed, I guess, yeah. So I'm not with nobody, cause I don't wanna hurt nobody. Get it over, taste it and call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody, even if you gotta leave somebody. Yes, I'm hurt, yes, I'm jaded. Most of the things I don't wanna say. I won't be around while you chase. You'll try to come back when you faint. Amigas, meu café da tarde é aveia, né? Porque ultimamente eu estou tomando bastante aveia, entendeu? E depois eu vou comer uma maçã. Let your edge out. To some iceberg, you'll be heavy in my mind. Can you get the heck out? I need rest now, got me bummed out. You baby, baby, baby. I've been on my empty mind, shit. I should've kept from losing the best of me. I worry that I wasted the best of me. Oh, yeah, baby, you don't care. This is urgent. Tryna make some little change, got me a war in my mind. Gotta let go away, he was holding.